Le voyage égoïste, contes, récits et souvenirs par Colette, lu par Équilibre, livre audio. J'ai chaud. Ne me touche pas, j'ai chaud, écarte-toi de moi. Mais ne reste pas ainsi debout sur le seuil. Tu arrêtes ? Tu me voles le faible souffle qui bat de la fenêtre à la porte, comme un lourd oiseau prisonnier. J'ai chaud. Je ne dors pas. Je regarde l'air noir de ma chambre close, où chemine un râteau d'or, aux dents égales, qui peigne lentement, lentement, l'herbe rase du tapis. Quand l'ombre rayée de la persienne atteindra le lit, je me lèverai peut-être. Jusqu'à cette heure-là, j'ai chaud. J'ai chaud. La chaleur m'occupe, comme une maladie et comme un jeu. Elle suffit à remplir toutes les heures du jour et de la nuit. Je ne parle pas que d'elle. Je me plains d'elle avec passion et douceur, comme d'une caresse impitoyable. C'est elle, regarde, qui m'a fait cette marque vive au menton, et cette joue giflée, et mes mains ne peuvent quitter les gantelets couleur de pain roux qu'elle peignit sur ma peau, et cette poignée de grains d'or, tout brûlant, qui m'a sablé le visage, c'est elle, c'est encore elle. Non, ne descends pas au jardin, tu me fatigues. Le gravier va craquer sous tes pas, et je croirai que tu écrases un lit de petites braises. Laisse, que j'entende le jet d'eau qui gicle maigre, et va tarir, et le halètement de la chienne couchée sur la pierre chaude. Ne bouge pas. Depuis ce matin, je guette sous les feuilles évanouies de l'aristoloche qui pendent comme des peaux l'éveil du premier souffle de vent. Ah, j'ai chaud, à entendre autour de notre maison le bruit soyeux d'éventails ouverts et refermés d'un pigeon qui vole. Je n'aime déjà plus le drap fin et froissé si frais tout à l'heure à mes talons nus. Mais au fond de ma chambre, il y a un miroir tout bleu d'ombre, tout troublé de reflets. Quelle eau tentante et froide. Imagine à t'y mirer l'eau des étangs de mon pays. Ils dorment ainsi tout l'été, tiède ici, glacés là, par la fusée d'une source profonde. Ils sont opaques et bleuâtres, perfidement peuplés, et la couleuvre d'eau s'y enlace à la tige longue des nénuphars et des sagittaires. Ils sentent le jonc, la vase musquée, le chanvre vert. Rends-moi leur fraîcheur, leur brouillard où se berce la fièvre. Rends-moi leur frisson, j'ai si chaud. Ou bien donne-moi, mais tu ne voudras pas, un tout petit morceau de glace dans le creux de l'oreille, et un autre là, sur mon bras, à la saignée. Tu ne veux pas ? Tu me laisses désirer en vain ? Tu me fatigues. Regarde à présent si la couleur du jour commence à changer, si les raies éblouissantes des persiennes deviennent bleues en bas, orangées en haut. Penche-toi sur le jardin, raconte-moi la chaleur comme on raconte une catastrophe. Le marronnier va mourir, dit. Il tend vers le ciel des feuilles frites, couleur d'écailles jaspées. Et rien ne pourra sauver les roses, saisies par la flamme avant d'éclore. Des roses mouillées, gonflées de pluie nocturne, froides à embrasser. Ah, quitte la fenêtre, reviens. Trompe ma langueur en me parlant de fleurs penchées sous la pluie. Trompe-moi, dis que l'orage là-bas enfle, un dos violet. Dis-moi que le vent, rampant, se dresse soudain contre la maison, en rebroussant la vigne et la glycine. Dis que les premières gouttes plombées vont entrer, obliques, par la fenêtre ouverte. Je les boirai sur mes mains. J'y goûterai la poussière des routes lointaines, la fumée du nuage bas qui crève sur la ville. Souviens-toi du dernier orage, de l'eau amère qui chargeait les beaux soucis, de la pluie sucrée que pleurait le chèvrefeuille, de la chevelure du fenouil, poudrée d'argent, où nous sucions en 1000 gouttelettes la saveur d'une absinthe fine. Encore, j'ai si chaud.
Rappelle-moi le mercure vivace qui roule au creux des capucines quand l'averse s'éloigne, et sur la menthe pelucheuse. Évoque la rosée, la brise haute qui couche les cimes des arbres et ne touche pas mes cheveux. Évoque la mare cernée de moustiques et la ronde des rainettes, où je voudrais sur chaque main le ventre froid d'une petite grenouille. J'ai chaud si tu savais. Parle encore. Parle encore, guéris ma fièvre, crée pour moi l'automne. Donne-moi d'avance le raisin froid qu'on cueille à l'aube et les dernières fraises d'octobre, mûres d'un seul côté. Oui, il me faudrait pour l'écraser dans mes mains sèches une grappe de raisin oubliée sur la treille, un peu ridée de gelée. Si tu amenais auprès de moi 2 beaux chiens au nez très frais. Tu vois, je suis toute malade, je divague. Ne me quitte pas. Assieds-toi et lis-moi le conte qui commence par « La princesse avait vu le jour dans un pays où la neige ne découvre jamais la terre, et son palais était fait de glace et de givre. De givre, tu entends? De givre. » Quand je répète ce mot scintillant, il me semble que je mords dans une pelote de neige crissante, une belle pomme d'hiver façonnée par mes mains. Ah, j'ai chaud. J'ai chaud, mais quelque chose a remué dans l'air. Est-ce seulement cette guêpe blonde? Annonce-t-elle la fin de ce long jour? Je m'abandonne à toi. Appelle sur moi le nuage, le soir, le sommeil. Tes doigts sous ma nuque y démêlent un moite désordre de cheveux. Penche-toi, évente de ton souffle mes narines, et presse contre mes dents le sang acide de la groseille que tu mords. Je ne murmure presque plus, et tu ne saurais dire si c'est d'aise. Ne t'en va pas si je dors, je feindrai d'ignorer que tu baises mes poignets et mes bras rafraîchis, emperlés comme le col des alcarazas bruns.